Иннокентий Николаевич туһунан эттэххэтин кини саха тустуутун историятыгар биир саамай улахан эмиэ бэлиэ уолу хааларбыт биһиги биллэр ытыктыыр тустукпут. Анна Раскайын этэн кыл көмүс медаль хаанынан Оксе! Хапсы хаамыталарыйда. Таҕан оротутан турар. Оксе! Көрөн кэбиһиҥ! Дьэ, дорооболорун бүгүн Намҥа Иннокентий Николаевич Зырянов Хүрбэ алтыс турнирыгар айаннаан иһэбит. Бүгүн ыытааччы мин буолуоҕум эһигини кытта Сима Боотурдар оонньууларын устар буолан хаалла. Онон миин кытта бииргэ буолун уонна күрэхтэһиини батын сырдатан хайаан ис-иһиттэн хайдах ааһарын көрүөхпүт. Дьэ, биһигини кытта массыынабытыгар күрэхтэһии главный секретаря Вячеслав Александрович Кривошапкин айаннаан иһэр. Российская Федерация спордун маастара көҥүл тустууга. Слава дорооболоруй! Урут бииргэ дьарыктаммыппыт, бииргэ тустубуппут, биир ыйааһыҥҥа тустар диэбит наар оҕо дьоммут хаамай кыра ыйааһын 22 килэттэн хаалан тустубуппут бииргэ. Биэс уҥҥа дылы. Икки төгүл улааппыппыт. Тустар кэмилиэр диин. Уонна Славка миигин постоянно кыайар этэ. Мин кинини биирдэ эрэ кыайбытым баһылаат. Зато бүтэһикпэр кыайбытым. По последнему качеству кыайан иһэбин. Уончата киисиби булуйу. Элбэҕин өссө. Наш Славка горячий технарь. Блин, сааһыраммын олох быдаан баата кэһэнди буолбут. Аргай, это уон оҕуһуон инньэ кут. Куораттан икки чаас айаннаан кэллибит. Блин, кыскаабытыгар тиийиэхпит. Күрэхтэһии буолар сиригэр онно оформление оҥоро сылдьаллар уонна уопсайынан залы бэлэмнии сылдьаллар хассыҥҥы күрэхтэһиигэ. Бу лохаамай сөбүлүүр суолум. Буолнайда айаннаабытым манан. Бу уҥа өттүгэр Нам иһигэр олох урут биһи саҥана биллэр оройуон турар. Южный диэн. Южняктар диэн буолааччы. Бу өттө буллаҕына манна хонуу этэ. Олох пустой хонуу этэ. Манна да хамы дьарыктанааччыбыт. Кросс сүүрээччибит, футболлааччыбыт, хайааччыбыт. Онтон бу 2014 сылга Спартакиада народов Якутии буолбута. Онон ааннар бу маннык курдук баараҕай улахан улахан стадион туппуттара. Онно ити культурно-спортивный комплекс. Билин бу спортивный комплексы биһи биир үөлэннээхпит эмиэ тустуук Василий Васильевич Винокуров салайан олорор. Киириэхпит манна баар. Күрэхтэһиибит икки көбүөрүнэн ытыллыаҕа, үс үсчэкэ бөҕөс кэлэн тустуоҕа. Бу бочуоттаах ыалдьыттар помостарын бэлэмнии сылдьаллар уолаттар. Манна олоруохтара уонна бу икки стойкалар бааллар туора өттүнэн иннэ ыҥырыылаах ыалдьыттар кэлэннэр олоруохтара. Бу остуоллары бүөлүүр юбкалары иһин бэчээттээтибит. Уонна ол рекламнай баннер баар. Спонсордарбыт иһин барылла киирдилэр. Бу быйылгыттан күрэхтэһиибит строго по брендбуку буолуоҕа сөп. Ол эбэтэр булаана бу логотип разработкалаабыппыт били сылын ахсын уларыйа сылдьааччы хаартыскалара туохтара иһин. Ол иһин бу биир строгий стиль диэн оҥордубут. Уонна бу уже логотиптаах маннык сирэйин мөссүөнэ бу хаартыскатын Дмитрий Петрович Коркинныын турар хаартыската баар үчүгэй баайтык. Сынньалаҥ кэмигэр Дмитрий Петрович маннык киниэхэ сүбэтин биэрэ турар хаартыската. Ол онтон ылбыппыт. Хата үчүгэй баатык табылынна. Уонна бу Иннокентий Зырянов диэн, уонна Зыряновский турнир диэн бар. Ол барыта маннык официальный шрифтынан, барыта олох анаан-минээн биир тугунан барыа буһалтан ылата. Мэтээллэрбитигэр иин барыта эмиэ ол оннук бырыҥбугунан буолла. Харскаланабыт да? Давай. Одноклассник. Лучший другум это урут. 6-7 сен класска сылдьан. Жека красавчик. ЛПшка ведь, да? ЛПшка. Бүгүн күрэхтэһии тобу организационный моменнара буола тураллар. Маат бэһэ таргаммыта оформление туох үлэтэ бара турар. Та күрэхтэһиилэр күрэхтэһээччилэр сыыйа-баайа кэлэн эрэллэр. Диин мандат оннуттан судейскай туох мунньах ким буолуоҕа. Пока курдук үлэ. Если что, куһаан была быһаарын диигин да. Бэлэм олох оргуй олорор. Күрэхтии үрдүк таһымнаахтык ааһыктаах. Элбэх зрители күтэбит. Барыта үчүгэйдик аһар ниэттэн. Дьэ, бааннарбыт ыйанна. Чөкө быта. Дворец культураларга бараһадьыахпыт. Бараммыт тугу хайыахпыт. Хассыҥҥа открытие, закрытие сценарийын көрүөхпүт. Бу главный секретарь Вячеслав Александрович Кривошапкин салалтатынан мандатнай комиссия буола турар кэлбит хамаандалар заявкаларын туттараллар. Онно эрдэттэн барын бэлэмнээн кэбиһэллэр. Испиэһэгинэн күрэхтэһии кыттааччыларын киллэрэн кэбиһэллэр протоколга. Асын ыйааһыҥҥа уже барыта бэлэм буолар. Дьэ, бу мин аҕам турар Николай Николаевич Зырянов үрбэ 5 сылы быһа бу күрэхтэһиини иилээн саҕалаан ыыппыта уонна билигин эстафетаны быйылгыттан мин ыллым. Онон махтал паапабар. Кэлэн бэрибэккэлии сылдьар. Мөҕөрө булу. Дьэ, иккис күммүт хааланна. Бүгүн сарсыарда ыйааһын буолар. Участниктар бары кэллилэр. Үс ыйааһынынан ыытыллыаҕа күрэхтэһиибит. Ол барыта уочараттаан көрөн мустан тураллар. Уопсай кыттааччыбыт ахсаана 275 уолаттарга уонна 21 кыргыттарга диэн буолла. Ол эбэтэр 296 кыттааччы буолла. Былырыын 261 кыттааччыта былырыыҥҥыбытын иһиттибит. Онон үөрэ-көтө сылдьабыт. Дьэ, ыйааһыммыт уһун процедура буолара буолуо. Оннун аан Дьокуускайтан өссө үһүс ыйааһын аҕалтардыбыт. Үс ыйааһынынан ытаарыбыт, онно түргэн соҕустук ыйааһын процедуратын бүтэрэн бараммыт, уже тустуубутун хаҥалаарыбыт сөп. Бу прожектордары ылан туруордубут. Бу прожектордар финалга манна оҕотох көбүөр тэлгэниэҕэ. Ол көбүөрү тыгыахтара, уот барыта арахсыаҕа, быыстар барыта хабыллыахтара, чоҕуна. Хабыс хараҥаҕа соҕотох көбүөр эрэ уоттанан туруоҕа. Финалга ол оннук тустуохтара, уолаттар. Мин муус сүрэҕим көҥүлү таптыыр өйдөөбүт иһэх кыланыы тоҥмут үйэҕэ бүтэһик кыргыһыы биир эрэ суол өл эбэтэр тыын туох эрэ күүтэр күрэнии биитэр тиллии кии эбэтэр киһи айбыт айыы биллиин онтон мин батаһым эрэ хоторунан кииттэр биэни миигинниин бу тиһэх күн көрсүүгэ көҥүлү көрдүүр эрэттэр күүстээх эрэдэр туора туран хаалбат хорсун санаалаах байалаахтар орто сир омугун кэскилин иннигэр иҥэрдим илбис тыыны эйэлээх олоххо баҕар Владимир Флегонтов кэллэ. Махтал кэлбиккэр мэ. Бэдьикин кэтэн кэбис. Оо дьэ, махтал. Хайа төһө бэккэйинэн кэлиир? Этэҥҥэ. Бэһэ бүгүн хасса да алта чааска туран айаннаатыбыт. Бүгүн хасса да алта чааска туран айаннаатыбыт. Үс уол аҕаллым. Онто бүгүн киисиэхпит диэн эрэнэбит. Турнир тугу үчүгэй баҕайы атмосферата. Араас оҕо эрдэҕинээҕи санаан кэллим. Уолум тустар буола. Онно ыйааһын үчүгэй бааты бара турар дии. Билин сотору бүтүө. Оттон онно бу Иннокентий Николаевич Зырянов иитиллээччитэ буоллаҕын дии. Ол туһунан кырдык кэпсээн. Николай Николаевич мин бастакы тренерим буолар Чурапчыга. Бастакы кылааска киниэхэ киирбитим. Кини ылбыта кэлэн школабыттан. Онно төрдүс кылааска дьарыктаабыта миигин 4 сыл. Чакырына нигин Карпа бириһигэр тустан приемнарын онон көрдөрөр онтон күн бүгүнгэ да туттабын приемнарын. Оннуттан тренер быһыытынан Захай элбэх билиилээх киһи эбит. Кэлин тустан бүтэн бара санаатахха, олох бастакы кылаас оҕотугар тропа приемнарын 38 дылы диэбит курдук, 37 дылы оҥоро сылдьабын диэбит курдук. Хэттэ хаастаах оҕот киэнин диэ. Онорик тустуута олох киһи өссө биэрбэтэх элбэх буолуо эбит диэммин толкуйдаатым кэлин. А так билэр ынырыга ыныртык туруорбут эбит приемнары. Ити прием туруорар диэн эмиэ туспа искусство буолла. Техника туруорар диэн тустуукка. Тем более кыракый оҕо. Уонна Николай Николаевич киһи быһыытынан наһаа ымнаҕас этэ. Мин онно өйдөөн хаалан хаалбыппын. Наа көтөҕө сылдьааччы миигин. На автобуска им постоянно көтөҕө туохтарга инвазиктарга на постоянно мин көтөҕө атын уолта барыга не бараллар миигин наар не сылдьааччы. Ону өйдөөн хаалан хаалбыппын. Ото туоххун эрэ көрбүтэ буолуо, талааҥҥын иин көрбүтэ буолуо. Ото онно бэйэм бу тустуу бу кыртыйга туста сылдьыбытын. Дии? Аха, мин туста кэлин буола сылдьыбыта турнир хаһан эрэ ыраатта. Китин чаллаахха манна намҥа тустуу. Аа, онно кэлэн тустубуппут, бэйэбит улаатан баран тустубуппут, аха. Өйдүүбүн ону, аха. Урут бэйэн тустар этим, билин бэйэн уолгун аҕалан туһуннара сылдьаҕын бу күрэхтэһиигэ уже. Хүрбэ алтыс төгүлүн тыллар быйыл. Аха, билигин урут бэйэм тустар этим, аа, билин уолбун. Тобу инникитин кажется, билиһэ осына жаһадат толчковой болу диэн инникитин өссө даҕаны эрэнэбин. Уонна маннык күрэхтэһиилэр өссө буола тураллара да буоллар үчүгэй буолуо диэн инникитин кажется, күрэхтэһиитэ билигин отборочнай курдук оҥордубут оҥорбуттар диэбит да. Ол иһин ону хайааммыт оттон элбэх па участник кэлбит дии. 316 Почти 300 участник элбэх. Уонна кыргыттар тусталлар эбит дьэ күрэхтэһии интэриэһинэй буолуо дии. Аппаратурабыт быһаарыллыбакка сылдьар. Күрэхтэһиибит аҕыйах мүнүүтэннээн буолаары турар. Дьэ билигин быһаараллар ини, эппиэтинэстээх дьоннор бааллар. Көрөн эрэ онно бу көрөргө курдук 300 оҕо кыттар. 300 оҕо кэриҥэ кыттар. Бу көбүөр манна туолан хаалар разминкаҕа. Оттон настройка бөҕөтө. Хассын манна өссө ылан, а даже бүгүн манна аҕалан мэтээллэри тэлгээн кэбиһиэхпит. Көрдүннэр, хайаатыннар гына. Тоҕо диэтэр бу манна баар билигин үгүс маасса куораттан кэлбиттэрэ. Онно бүгүн күрэхтэһииттэн туораабыт ыччаттар уже төннүөхтэрэ онно көрөн хааллыннар гына, мотивацияланныннар гына, эһиилги күрэхтэһиигэ өссө үчүгэйдик бэлэмнэнниннэр гына. Вот, сарсыардаҕыс чаастан олох организационный моменнар буолунай эбит, күрэхтэһии ыытар боростой баҕайы буотах эбит. Хас биирдии табло, хас биирдии аппаратура барыта хантан эрэ кэллэ. Оннук курдук бу телевизордары, таблолары триумфтар уларыстылар. Онон улахан махтал Михаил Дмитриевич Пахомов хамаандатыгар. Ол курдук биһиэхэ бу күрэхтэһиибитигэр сүрүн спонсорынан буолла Основа. строительная компания уонна Новаком строительная компания. Ити биһи генеральный спонсордарбыт Иннокентий Николаевич Зырянов балтыларын кэргэттэрэ. Онон кинилэргэ улахан махтал Алексей Есенович Пестряковка уонна Иван Игоревич Мохначевскайга. Эһи поддержкаҕыт таах хаалан хаалыа суоҕа, барыта эдэр ыччат сайдыы туһугар уонна спорт үлэтин туһугар. Дьэ барыта аппаратурабыт кэлэн, волонтердар кэлэннэр, судьялар постарыгар тураннар күрэхтэһии этэҥҥэ хаҕаланна. Уонна дьэ оттон бүгүҥҥү туругунан 104 схватка буолуохтаах. Бу бүгүҥҥү күҥҥэ. Онон дьэ көрөбүт, кэтэһэбит. Айылҕалыын алтыһан Түн былыргы сыллартан Күн уотуттан күүс ылан Эккин сиҥҥин эрчийэн Бастыҥ көҕүс чулуу тустуук Кылбар кыайыы кынаттанан Үөрүү өрөгөй аргыстан Кирси айы бастыҥ эн буол Бастыҥ бөҕөс чулуу тустуук Кылбар кыайыы кынаттанан Үөрүү өрөгөй аргыстан Кирси айы бастыҥ эн буол Уололо буолан төрөөн Удьар хаҥын аттатан Бу көбүөргэ таҕыстын Дойдун чиэһин көмүскүү Бастыҥ бөҕөс чулуу тустуук Кылбар кыайыы кынаттанан Үөрүү өрөгөй аргыстан Кирси айы бастыҥ эн буол Бастыҥ бөҕөс чулуу тустуук Кылбар кыайыы кынаттанан Үөрүү өрөгөй аргыстан Кирси айы бастыҥ эн буол Бу курдук манекены аҕаламмыт араас туруоран кээстибит. Бу күрэхтэһии футболкатын кэтэрдэн бараммыт. Уонна мэтээллэри манна ылан ыйаан кээстибит сөп. Ол ону көрөннөр, оҕолор кэлэн көрөннөр мэтээллэри тутан хабан бэйэлэрэ мотивацияланаллар. Бу маннык мэдээли биһи күрэхтэһиибитигэр хаһан да оҥоро иликпит. Бу быйыл анаан-минээн Кытайтан хакастаан оҥоттордубут. Онон дьэ кытаанах киирсиилэр буолуохтара. Хайа, туу тураат, көрүн киирин. Тутан хабан көрүн. Барсовка оҥордубут уолаттар бу. Хайдай? Шейда. Ох, Продавецпит Милена анаан-минээн куораттан айаннаан кэлбитэ. Кэлэн үчүгэй баатык үлэлии турар. Бу залга сразу экраҥҥа слайд холбонон турар. Иннокентий Николаевич Зырянов хаартыскаларын манна слайд оҥордубут. Кэлэн дьоннор көрөннөр кини ханна турбутун, хайдах туста сылдьыбытын, кимнээҕин да доҕордоспутун. Төһө баарынан, оччолорго били хаартыска улахан хайдыбатах буолан, хаартыската, конечно, аҕыйах оҕус. Ол төһө баарынан, бу холобура Роман Дмитриев уонна Сергей Корнилаев кэнниттэн үһүс миэстэ буолбута. Союз чемпионатыгар 1990 сыллаахха ол хаартысканы сурар. Бу Дмитрий Петрович Коркиҥҥа Чурапчыга дьарыктанар кэмигэр оҥорбут хаартыскалара. Бу маннык курдук слайд постоянно бара турар. Дьэ, доҕоттор, бу Павлов Петр Семенович Дьулурҕан хаһыат редактора Элбэх кинигэ таһаарбыт киһи ол курдук «Покорившие Олимп» үс изданиелаах дии. А? Түөрт изданиелаах кинигэлэр таһаарбыт киһи. Билин кини улахан тустуу знатога, тустуу эксперэ диэххэ сөп. Ону бу турнир туһунан уонна Иннокентий Николаевич Зырянов туһунан картык бэйэтин санаатын истиэхпит. Бастатан туран, Нам улууһун олохтоохторо халалтата уонна Саха сирин тустууга федерацията, спорка министиэристибэтэ уосынан биир дойдулаахтара бу биһиги биллиилээх бөҕөспүт норуоттар иккиннээх кылаастаах спорт маастара Советскай Союз Олимпийскай сылын 4 киилэҕэ Роман Дмитриев, Сергей Корнилаев кэннилэриттэн үһүс миэстээх бириистээх миэстэни ылбыт Иннокентий Зырянов аатын кэриэстээн маннык күрэхтэһии тэрийбиттэригэр улахан махтал. Уонна бу күрэхтэһии сылтан сыл аайы мин көрдөхпүнэ тэрээһинэ даҕаны хастаап да өттүнэн сүрдээҕин сайдан иһэр. Аны билигин бу сүүмэрдиир күрэхтэһии буолбут. Аны быйылгыттан ити кыргыттар киирбиттэр. Онон этэргэ дылы арааһа сэрэйдэххэ бастакы хаҕылыныыта улуустааҕы таһымнаах буолуо. Мин чопчу этэр кыаҕым суох. Ол улуустааҕы таһымнаах күрэхтэһии бу билигин республика таһымнаах буолла уонна өссө сүүмэрдиир күрэхтэһии буолбута бу хаамай үөрүүлээх диэн. Биһи бүгүн бу Намҥа кэлэн күрэхтэһиини көрө сылдьабыт. Уолаттар, оҕолор сүрдээҕин баҕалаах баҕалаахтык тусталлар. Көрдөххө уонна тустар хаачыстыбаларын көрдөххө, оттон стойкаттан даҕаны, партерга даҕаны иһин биир улахан дьон курдук албастары тутталлар. Уонна оттон оҕолор оҕолор курдук уратылара диэн арыы тэтимнээхтэр, түргэннэр. Ол иһин арыы түргэнник баасаллар. Сөп. Онтон Иннокентий Николаевич туһунан эттэххэ, кини саха тустуутун историятыгар биир саамай улахан эмиэ бэлиэ уолу хааларбыт биһиги биллэр ытыктыыр тустуукпут. Кини төрдүн аҕыс киилэҕэ тустубута. Мин чопчу бэйэм кинини тустууларын маннык диэн көрбөтөҕүм. Кини мин оҕо һыртахпына эдэр хааспар кини сүрүннээн киин сиртэн, Москваттан, ЦСКА-ттан тустубута. Ол иһин мин оттон хаһыаттан ааҕан билэбин уонна элбэх кинигэлэртэн ааҕан билэбин уонна дьонтон истибитим. Кини кини манна Москваҕа барыан иннинэ Саха сиригэр элбэхтик оҕолорго даҕаны улахан дьоҥҥо даҕаны элбэхтик ситиһиилээхтик тустубут бөҕөс. Ону таһынан аҕа уону сылларга Роман тренерэ Роман Михайлович бирииһигэр Эдьигээҥҥэ кэлэн аһаҕас республикатааҕы турнирга бастаан турардаах. Ити кини биир эмиэ хаамай кэнники эмиэ санаабар туга буолуо дии саныыбын. Саха сиригэр биир үчүгэй чалка тустуута. Кинини тон үрдээҕин биир дойдулаахтара, бииргэ үөрэммит доҕотторо улуус дьоно сүрдээҕин ытыктыыллар. Ол бэлиэтин биһи бүгүн бу көбүөргэ көрөбүт уонна бу күрэхтэһиигэ да көрөбүт. Манна элбэх биллиилээх бөҕөстөр кинини кытта бииргэ алтыһан сылдьыбыт, эрчиллибит табаарыстара спорт үтүөлээх маастара Василий Гоголев, норуоттар кылаастаах спорт маастара Григорий Христофоров уонна Михаил Ноговицын курдук бэйэтин кэмигэр сүрдээҕин Егор Аржаков игинчэннэ элбэхтэр кинилэр наһаа түмсүүлээхтэр көрдөрөллөр. Ону ол туоһутунан оттон бу турнир кини аатынан турнир сүрдээх таһымнаахтык сырыы аайы барар быһыырык даҕаны үчүгэй баатык бара турарын мин көрөммүн сүрдээҕин астынабын диэхпин сөп. Махтал. Дьэ бу курдук Павлов Петр Семенович кэлбиккэр улахан махтал мен олох бэйэм лично хайаан даҕаны кэлиэн наада, кэлиэххин наада ийэмин хас даҕаны күнү быһа олох хайааммын ыҥырбытым. Онон кэлбиккэр махтал эн курдук ыалдьыттар биһиэхэ кэлэллэрэ олох бу турнир таһымын өссө көтөҕөр диэххэ наада. Махтал. Махтал. Бу Иннокентий Николаевич чугас табаарыстара, чугас доҕотторо, биллэр тустууктар Алексеев Василий Николаевич онно Христофоров Григорий Николаевич. Григорий Николаевич. Чурапчыттан, куораттан онон-манан бииргэ сылдьыбыт доҕотторо буолаллар. Ыҥырыллан кэлбиппит эйиэхэ махтал улахан. А, конечно. Махтал. Иннокентий Николаевич туох баар үөлээннээхтэрин төһө кыалларынан мунньа сатаатыбыт. Уопсайынан бары бииргэ көрсөннөр, манна ханааларын этинэллэрин гына, эдэр хаастарын ханыылларын гына, ол иһин биһи өбүгэбит иннигэр диэххэ дии, өбүгэ иннитигэр бэйэбит ытык иэспитин инник төлөөтөхпүтүнэ төлүүбүт. Кинилэргэ онтон улахан туох да наадата суох, кинилэргэ внимание наада. Ол вниманиены манна кэлэннэр үчүгэй баатык доҕотторун көрсөннөр, аһаан-сиэн, үөрэн-көтөн бараллар эдэр хаастарын ханаан. Ол была дии самое главное. Көрүнэр бу Сунтаардар хайдах курдук үчүгэй баайы маннык бары коллективнай таҥастаахтар. Бу сборнай барыта маннык биир Сунтарская школа борьбы диэн. Уманы буолуохтаах команда диэн. О, бу мин доҕорум олорор. Александр Николаевич Прохоров. ДЮСШ 5 тренера. Урут миигин эмиэ наар кыайар этэ. Но мин биирдэ кыайбытым кини. 10-1. Кини 10, мин 1. Бу Константин Власов бэйэтэ бэйэтинэн оҕолору дьэгэлэһэр. Хас оҕону дьэгэлиҥ? Наһаластан сүрбэ үс оҕо. Сүрбэ үс оҕо иә. Хамаанатта. Хайдах баран иһэллэр уоттарын? Та баға кыайын иһэллэр. Это все аны бастык ур бүдэлик. Кыргыттар хантан кэллири? Хантан сылдьаады? Ханна командаларгыты? Сунтар. Сунтардаргы? Эн эмиэ Сунтаргы? Нам. Эн намнен. Бу Зырянов күрэҕэр бастыгын кыргыттар киирдилэр. Ону туох диһаныгытый? Үчүгэй. Үчүгэй эрэ иир кыахтаахпын диин да. Хас сыллаахтаргытый? 10. Аҕыс. 11. Дьартамыкы ыраатта? Биир сыл аҥаара. Сыл аҥаара да? Алтар ай дьартаннын да? Алтар ай дьартаннын да? Аха, баалаах. Балтараа ду? Э, балтараа. Барсуккан эрге баайын, наха хыл аҥарара буотах дии. Өр дьартамыкын дии. Тустууну төһө бүлүүтэ кыта? Ши, ши, мощный. Молодецтар. Туох мечталаахытый? Ол камераны көрүй. Бу, бу нам, бу көрдүүт нам кыыһа олимпийский чемпион болон баарар. Олимпийский чемпион болохум баараган. Явный. Тустууктартан кими кумирдигини? Лев Павлов, Севиль Назарова. Онтон атын дойду тустууктарыттан кими фанаттыгыный? Эбэтим. Билбэкин да. Ото кыргыттары ең көрбөкүн да кыргыттар тусталлары ең. А көрөчүм. Аха, ну хаамый үшөй тустуук, хаамый хөбүлээн көрөр тустуун кими? Севиль. Севиль. Аха, онтон тас дойдулартан диэн этэбин. Э, билбэтим. Билбэкин да. Ча болду. Эн хантан жааный? Ха? Кэбээйтэн. Кэбээйттэн. Хаһан кэллигитий Кэбээйттэн? 1 декабря. Прям онно Кэбээйигэ олорон дьартынаанда или уорга баргын иинде. Кэбээйигэ. Кэбээйигэ. Дьартамытын хас сыл буоллай? Бес сыл. Бес сыл Эй, буолла? 5 месяцев. А, 5 месяцев. Аңа жартан эрэлэ икинди. Ча, тустугар ситиһиилэри улахан спортсмен буоларга баҕарабын. Махтал. Бу биһи турнирбытын быйылгаттан кыргыттар киэргэтэн эрэллэр. Онон дьэ бу кыргыттар желаниялаах баала харахтар олох умайа сылдьар. Бу секретный хоско киирэн эрэбит. Бу манна бочуоттаах ыалдьыттарга бу Василий Васильевич Винокуров салалтатынан Остуол тартыбыт, кини коллективыгар үлэлиир кэрэ аҥардарбыт биһигини үчүгэй баатык, минньигэс баатык аһата сылдьалларыгар махтал. Онон туох баар ыҥырыылаах ыалдьыттар, бочуоттаах ыалдьыттар бары кэлэннэр манна үчүгэй баатык хаһан баҕардахтарына киирэн чэйдээн, чэй иһэн аһаан тахыахтарын сөп. Дара бу Артем Николаевич Харлампьев Бүлүү курдук ыраах иртэн айаннаан кэллэ. Хас оҕону аҕаллын Артем? Тоҕус оҕо. Тоҕус оҕону кытта икки судья, биир тренер-представитель уопсайа хамаандабытыгар 12-бит. Оһуобай дии. Кэлбиккитигэр махтал буолуохтун уоннаттан уопсайынан ханааҕынан үллэстэргэр. Так, еще ба турнир тэрээһин тэрээһин өттүгэр бутун хыл айы буолар дии. Хыл айы кэлэбит. Былырыын эмэ кэлэ сылдьыбыппыт, быйыл эмэ кэллибит. Оннуттан отборочнайдаах буолан бу 10-11 сыллаахтарга младший юношаларга дьахай туох буолла конкурентнай күрэхтэһии буолар. Мантан отто сүүмэрдээһин тахсар Дальний Востокка тусталларыгар. Ол иһин хас биирдии ыйааһыҥҥа кытаанах хапсыһыылар уже хаҕаланан эрэллэр. Бастакы куруктан уже почти финал аҥаардаах хапсыһыылар бааллар. Уонна устан бу хаха тустуутугар, оҕо тустуутугар да устан бу биһиги спорт номера диимит буоллаа дии. Ол онно бу маннык турнирдар бааллара, маннык күрэхтэһиилэр баалларыттан биһиги үөрэбит. Оннуттан алгытын даҕаны өттө маннык кытта туруох. Хылаайы кэлэр буолар. Үчүгэй уолаттаргын үчүгэйдик бэлэмнээн, хайаан олох кыайдыннар, хоттуннар кэнэ Бүлүү курдук ыраах иттэн кэлэн баран хайаан даҕаны кыайыылаах төннүө хотуннаады. Туораттан көрдөххө мас тардыыта боростой баай курдук дии. А так олох жесткай көрүҥ булла дии. У, кэлэр. Тимир тардыһыта. А, жестко киинигит олордум малаахыта да. Хай яны. Сүүс да. О, елка. Бэлэмҥин да. Чабарда. Ая! Кэбис. Кэбис, кэбис. Сен быстро стоит. Молодец, хантан жан. Красавчик. Бастыга им бар уже. Мас тардыытыгар хоттордум. Миэнэ отаҕа эбит. Айкы им быстас дейли. Анан улартынна, открытие билэминэн дьэ. Күн туттабын, кэм кэрдии туолан, уолаҕа буолан, бу сиргэ кэлбиппинэн. Күн туттабын, күн уотуттан үөрэн, хом санааны сүөрэн, бу сиргэ сылдьарбынан. Күн туттабын, бар дьонум алгыһа, өрүүтүн батыһа, миигинниин буоларынан. Өрөйөбүн, санаабыт көтөҕөр, ардыгар өргөйөр, кэккэ дьон. Дара бу Хабешка үс спордун үтүөлээх маастара Василий Николаевич Гоголев биһи Иннокентий Николаевич Зыряновпыт чугас доҕоро. Билин киниттэн кыратык иһитиннэри истиэхпит. Усайынан Иннокентий Николаевичтыын хайдах алтыспаккытын, хайаабыккытын, уруккугутун ахтан ааһыаххытын сөп. Так, Иннокентий Николаевич Чурапчы оҕо спортивнай школатыгар кэлэн үөрэммитэ. Ол ыллаттан мин кинини билэбин. Кини оскуола үөрэнэр бириэмэлэригэр үрдээх чаҕылхай уол этэ. Онтон онус кылааска үөрэнэ сылдьан Заречная зона Тааскай турнирыгар бастаан турар Ытык Күөлгэ. Онтон ата билэбин, дьэ бу быраат үчүгэй чаҕылхай уол тахсан эрэр диэн. Онтон билбитим 1975 сыллаахха ону бүтэрэн бараммын Икки ыл Дмитрий Петрович Коркин үлэлээбитим. Ол үлэлиир бириэмэбэр кини онус кылааһы бүтэрбитэ. Бииргэ дьарыктаммыппыт. Онтон армияҕа барбыта. Армия кэнниттэн ССК кэлбитин кэнниттэн Москваҕа кинилэр общежитиеларнар Строгуне диэн Москва куоракка кытыытыгар олорбуттара. Ол онно дьэ кэлэн ыалдьыктаан кинилэргэ кэлэ-бара Сылдьаммыт бииргэ дьарыктаан, элбэх күрэхтэһиилэргэ кыттан кэлбиппит. Киэсэ уола бэйэтэ сүрдээх элэккэй, сүрдээх ыалдьытымсаах уол этэ. Онтон кэнники бириэмэ биһи манна Дьокуускайга кэлэн бараммыт эмиэ бииргэ алтыһар этибит. Чурапчы да сырыттаҕына, манна да сырыттаҕына, куоракка да сырыттаҕына. Онон бу кини аатынан күрэхтэһии Хас сыл аайы буолар. Чурапчыттан хаалаабыта бу одноклассниктарыгар улахан махтал тириэрдэбин. Бу кини бүгүн бу 65 сааһыгар аналлаах юбилейнай турнира турнирыгар кэлэммин ыалдьыктыы сылдьабын. Онон бу быраатыгар Макарга улаханнык махтанабын. Үрдээх үчүгэй күрэхтэһиини тэрийбит, киһи бөҕөнү мунньубут, Бииргэ үөрэммит одноклассниктарын, бииргэ үөскээбит, бииргэ тустубут доҕотторо манна международный класстаах спорт маастардара бааллар. Онон бу күрэхтэһии өссө даҕаны сайда турдун диибин. Баҕар бу күрэхтэһииттэн, бүгүҥҥү күрэхтэһииттэн өссө туора улахан тустуктар тахсыахтара диэммин эрэнэбин. Уонна бары кэлбит оройуон күрэхтэһии кэлбит оройуон оройуонта кэлбит хамаандаларга барылыгар дьолу-солгуну, доруобуйаны баарабын. Ким күүстээх, ким бэлэмнээх ол кэйдин. Дьэ махтал, Василий Николаевич. Санныбыт диэхэтахтарына саргылаһан туру Кэхтибит диэхэтахтарына күөҕүнэн туругуру Өлүөлөрүм өпсөйбүт Өбүгэбит өйө өһүллүбэтин Хармыс дойдуну өҥөйбүт Хатан бэйэтэ кэхтибэтин Саха өһөс, саха ньоҕой, саха баатыр. Саха өһөс. Өбүгэбит өйө өһүллүбэтин Кармуз дойдуну өҥөйбөт Хатан бэйэтэ кэхтибэтин Саха өһөс, саха ньоҕой, саха баатыр Саха өһөс, саха ньоҕой, саха мындыр Саха өһөс Дьара бу Петр Афанасьевич Зырянов атыгар турабын. Бу Иннокентий Николаевич Зырянов одноклассника буолар. Онно билигин оскуолатааҕы сылларын үөдэйгэ хайдах бииргэ сылдьыбыттарын туһунан карта кэһиитиннэри ылыахпыт. Биһи 1966 сыллаахха Үөдэй аҕыс кылаастаах оскуолатыгар оччолорго 31 оҕо буолан первый кылааска үөрэнэ киирбиппит. Онно Зырянов Кеша диэн уол баар этэ. Аан бастаан оннуттан первый сентябрьга билсэммит. Кинилиин биһи сэттис кылааскылыы үөрэммиппит. Үөрэнэ сылларбытыгар Кеша то үөрэҕэр вообще олох үчүгэй этэ. Куруук ударник, отличник, особенно математика иин өттүгэр физкультураны этэ да барыллыбат. Бэйэтин кыанар ытыы-хотуу уол этэ. Уоннаттан бэһискэ алтыска үөрэнэ сылдьан мин Кешалыын туох чаха кинигэ ааҕыытыгар күрэхтэһэр этим. Кини наһаа элбэх кинигэни ааҕар этэ, элбэхтэ ааҕар этэ. Уонна ким элбэх кинигэни аахпыкканна дьэ куоталаһар этэ бэйэбит иккэрдибитигэр. Онно куруук Кеша кыайар этэ. Уонна ханнык кинигэ үчүгэйин кини миэхэ этэр этэ. Бу кинигэ үчүгэй, маны аах диэн. Ону мин куруук хотторон бараммын туох диир этим. Бу эн библиотека дьигэ олорон, оскуолаттан баран эн библиотека чугас, аны по пути ылаҕын, мне надо бы оскуола, мин хоту өттүгэр олоро булам. Мин төттөрү барыахпын наада диэммин отмазкаланар этим. Это это шутка была. Гынан хэттиске үөрэнэхтэхпинэ Иван Ильич Захаров диэн школа директора бар этэ. Осенан киэсэ тустар бириэмэтигэр, оскуола үөрэнэр бириэмэтигэр үөдэйгэ бу оройуоҥҥа республика вообще олох кими да тулуталаабат этэ. Мин оройуонна күрэхтэһиилэри элбэхтик көрбүтүм, онно максимум отучча секунда. Бастакы периодка тириэрдибэккэ куруук чистайынан кайталыырда. Чисто технически или это лопатка ууран кайарда. Оны ол Иван Ильич Захаров диэн киһи бэйэтэ Кеша улаханнык баҕарбат быһыылаата, ону бэйэтэ илдьэн биэрбит этэ кимиэхэ Дмитрий Петрович Коркиҥҥа. Оттон кэлин онуска үөрэнэ сылдьан мин алҕаскаттан улууска чемпионнаан турабын. Онно ол аха каникулга Кэрээкин Семен диэн бу первая школа спорт школа үүнэр уол баар этэ. Лифу онно директор буолла дии. Спорт школа диэн онно ол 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 ханнара туста барбыт этэ. Ону ол кинини бастатаары гыммыттары Егор Егор Гаврильевич Яковлев иинде спорт ветераннара баалла үөдэггэ. Ол оҕонньоттор айдаараннар бу күрэхтэһиигэ бастаабыт киһиэхэ первое миэстэни биэрэллэр. Оказывается, ол били түмүгүнэн оскуола, хайа оскуола бастыырын быһаараллар эбит. Ону манна турнирга суох киһини тоҕо иһи бастатаҕыт диэн оҕонньоттор айдаараннар миин онно бастаан турабын. Ону Кеша каникулга кэлэмин чемпион иди сюда дии туохтуур этэ. Онно маннык прием оҥоробун дии дии этэ-этэ биһини бырааттыыр этэ. Онно олох вообще биһи олох солбуһа диэн киирэн эстаалабыт. Киһи буола оннук кыратык көлөһүн эрэ таххар этэ. Уонна күлэр этэ иннэ. Осенан онно ол Кешаттыын кэпсэтэр була. Хайдах быһыылаах бастаан Коркин көрсүбүтэ иин диэн онно. Коркин бастаан тиийбиппитэ баша хынньахтаабыта дии. Голый торс. Уонна маннык тутан хабан көрбүтэ дии. Уонна миин сразу ылабын диэбитэ дии. Уонна Сиидэн Юра диэн баар этэ. Ол уол эмиэ это одноклассникпыт буолла. Ол уолу маамата диэбит этэ. Ону ол Коркин эппит чэ хааллар диэбит Юраны. Только туох дьиэ таһыгар тустуу диэбит этэ. Улахан тустуук таххыбат диэн туохтаабыт. Ону кэлин оскуоланы бүтэрэн баран совхоз Нам совхоз чемпионатыгар иһин тустар этэ ол Юра. Ону первойда Коркин воспитаннига иһин дииллэр этэ. Ону ыараханнык бастыыр этэ. Ону Кешаттан ыйытар буолан, перворазрядник буолан баран, Юра это хайдаа диир буолан, простой деревня уолаттарыгар ыарырҕатар диэппэр Кешатар Петрович онуһу бүтэргэ барарыгар первый биэрэр этэ. Оччолоох көлөһүн тоҕунна диир этэ. Оттон Кеша уже оскуоланы бүтэргэ Союзка тустар уол буолла. Уонна кини оттон ЦСКА да сылдьан кэллэҕинэ куруук миигин көрсөр этэ, биһиэхэ дьиэбитигэр да сылдьар этэ, мин да киниэхэ сылдьар этим. Оччону сибээспитин быспат этибит. Уонна ити эдэр сааһыгар наһаа хомолтолоохтук өлбүтүттэн биһи бары курутуйабыт. Уонна мин биир өттүнэн дьиктиргиирим баар талааннаах дьоннор билигин уже биэс сааһырдахпыт, 65 сааспытын туоллубут онно хайда бу үчүгэй талааннаах дьоннор бары эдэр саастарга бараллар диэн киһи курутуйар. Онтон этэргэ дылы айыы тойон барытын көрө сырта дьон кимиэхэ эрэ хас эрэ сыл биэрэр кимиэхэ эрэ больше биэрэр. Онон бу Кеша турнирыгар төһө кыалларына биир одноклассниктар бары сыл аайы кини аатын үйэтитээрибит кыһал отон көп нэм буолан тэрийэр дьоҥҥо көмөлөһөөтүбүт сыл аайы бириис туруорабыт. Уонна бу турнирдарга бастаабыт уолаттар улахан түһүлгэлэргэ тахсыылаахтык тусталлар диэн мин сыаналыыбын уонна ити ахтыыбар оннук дьэ хоруйбутум. Холобур, бүтэһик 25 юбилейнай кини 65 саага анаммыт турнирга бастаан төрт бастаабыт уол Дети Азии холуур бастаан сахалары арсаагатар Винокуров модутуола бастаабыта. Уонна это ким Игорь Матвеев иин Николай Хлопковтар иин бу мантан бу маннык турнирдаттан тирэх ылан республика уонна Россия улахан таһымнарыгар тустуук бараллар. Онон бу хуман бу мин үөрэрим бар холобур быйыл 300 участник кэлбит дииллэр. Ити аата сыл аайы бу рейтинэ үрдээн иһэр уонна кэлин уже отборочнай буолан республика кини аата киэҥник ааттана диэн. Тэнник уонна эдэр ыччаттарга спорду таптаан утумнаахтык дьарыктаннын оччоҕуна ситиһиилэр кэлэн иһиэхтэр. Дьэбэт, махтал Петр Афанасьевич. Бу сыл аайы кылааһынан түмсүүлээх баайалар уонна сыл аайы наар бириис туруораллар. Быйыл 4-8 киилэҕэ бастаабыт уол диэн туруордубут. Онон 4-8 киилэҕэ бастаабыт уол сыаналаах Xiaomi телевизорынан одноклассниктар ааттартан наҕараадаланыаҕа. Дьэ махтал. Дьэ доҕоттор бу 2000 сыллаахха за лучшую технику диэн бастыҥ техникатын иһин диэн туттарыллыбыт медаль турар. Көрөргө курдук бу оҥоһуута олох бэйэ илииннээн оҥоһуу. Ручная работа. Үчүгэй баҕайы билигин көрөргө олус үчүгэй, интэриэһинэй баҕайы. Ким эрэ олох алдьархай кыһаллан оҥорбут мэдээлэ. Бу мэдээл хаһаайына бу Юрий Сергеевич Балаганскай турар. Маны кэтэрдэ эһиэххэ. Мэдээли ыыппытыгар көрөммүн олус үөрдүм, долгуйдум уонна оҕо сылдьаммын манна Намҥа буолбут бастакы турнира бу. 2000 сыллааҕы турнирга мин бэйэм эмиэ көрбүтүм. Зритель быһыытынан онно бу Юрий Сергеевич тустарын көрбүтүм. Кини бастаан турардаах уонна бу мэдээли хаһаайына буолбута. Дьэ уонна бу күрэхтэһиибитигэр тэрийиигэ олус күүскэ диэн көмөлөстө. Онон бэйэн аҕыйах тылгын иһитиннэр. Ата ол эппиттерин курдук 24 сыл анараа өттүгэр бэйэм бу же күрэхтиигэ кыттан кыайаммын ата бу маннык медаль тутаммын хата иһин бэйэбин кытта сылдьыбыт аны бу маннык турниры тэрийэбит диэн примерно ый анараа өттүгэр Макар миэхэ тахсан давай маннык күрэхтэһии маннык план баар аны Конечно, биһи бэйэбит уолбутун поддержкалаан, бэйэбит күрэхтэһиибитин иһин таһымҥа таһааран. Тэн чөдүк барда балаахпыта. Чөдүк барда примерно 300 участник. Уопсай барда открытие, закрытие, организация кыттыспыт примерно аахтаха 500 тыһыынча ой 500 киһи бу тэрээһиҥҥэ халсаабыт буолуохтаах. Онон то барыта на уровне ааһан эрэ диэханыбын. Бу бастакы турнирга бу медалияларгар кимнээх тустууккун өйдүүгүн да? А, бу күрэхтиини мин олус өйдүүбүн. Тоҕо диэтэргэ бу күрэхтииттэн мин уже как кынаттанан диэбиккэ дылы. Бу күрэхтиигэ мин икки сыл аҕа уолаттары тустубутум. Онно өйдүүбүн оччолорго училище Олимпийского резерваттан кэлэн тустубуттара. Онно кыайталаабытым ити уолаттары. Билиҥҥи Оччолорго ол республика лидердара Максим Колесов, Юнус Алдан уола көрөр буоллаххына, өйдүүгүн да да, онно кыайбытым, эйиин бастакыбын. Оччолорго республика лидердара этилэр. Онно ол бастааммын отой дигэнтэн уже Игорь Батуров, ол жыл Пенегиҥҥэ дальше бастаабытым. Онон диэххэ бу турниртан кынаттанан дальше тустан барбытым диэххэ. Онно эһиилги турнирга маны мастердарга үчүгдүк араастатан бараммын эһиилги турнирга кылыпача медали аҕалары аҕалыаҕым. Музейный экспонат курдук уруохпут эмиэ. Оннук да гыныахпыт да. Да. Үтүө сарданан болуохтун күндү Айран спортивнай канал сурутааччылара, көҥүл тустууну сэҥээрэн көрөөччүлэр, айан устар бөлөҕө Эҥсиэли хочотугар Нам ытык сиригэр-уотугар кэлэн Иннокентий Николаевич Зырянов көҥүл тустууга Советскай Союз спордун маастарын сырдык аатыгар ыытыллар түһүлгэҕэ уолаттарбыт, эдэр бөҕөстөрбүт сытыы киирсиилэрин кэпсии-ипсии сырдата кэллибит. Онон оттон билигин биһиги кэннибитигэр уолаттарбыт эттэрин-хааннарын уһуннара сылдьаллар, санааны көтөҕөр хапсыылар кэннилэриттэн кытаанах мэдээли былдьаһыылар буолалларын, сытыы-хотуу хапсыылары айранныын бииргэ көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Онон салгыы эдэр бөҕөстөрбүт тустууларын көрүөххэйиҥ. Хаста сыллар көрсүбэ кэннибэр Хачарыгайы күүмэ билэр Үөрэттэ миигин элбэххэ олох Саха омук сатабатаҕа суох Сүһүөхтээх ыһыаханы кэмигэр Кистэлэҥ күүһүм бу бар илиибэр Атым аймаҕым дойдум туһугар Түөспэр умуллубат уот умайар Уот умайар, уот умайар Миэхэ ыалдьан хааһы тыыргар уот буолан Мин хапсыһарбар күүс буолааҕын аттыбар Иккис тыыным арыллар Миэхэ ыалдьан хааһы тыыргар уот буолан Мин хапсыһарбар күүс буолааҕын аттыбар Иккис тыыным арыллар Өбүгэм күүһэ сиэтэн киллэрэр Кый-хот бэринимэ Түһүлгэм тииһирэр Мин аатым бастакы Туох да иһин самныбаппын Кыайылаах мин эрэ Кыайылаах диэммин мин Мин кыайылаахпын Мин кыайылаахпын Мин кыайылаахпын Мин кыайылаахпын Да, күндү көрөөччүлэр, ол курдук оттон Иннокентий Николаевич Зырянов түһүлгэтэ финальнай чаас аҕалынан эрэр бастаан кыргыттар уон тахханнар боруонса уонна кыһыл көмүс медали былдьаһыктара ол кэннэ дьэ эдэр кэскиллээх уолаттарбыт тахханнар кыһыл көмүһү уонна боруонсаны былдьаһыылара аҕалыныаҕа онон сытыы хотуу хапсыһыылары айран спортивнай каналлыын бииргэ көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Варвара Егорова Дьокуускай куорат. Дьэрэ Аан маҥнайгынан түһүлгэҕэ 34-төн 2 киилэлээх кыргыттарга республика чемпионун үрдүк аатын былдьаһыыга таҕыстылар кыһыл муннуктан Нам улууһуттан Варя Явловская уонна кини утарылаһааччыта Дьокуускай дьоһуннаах тустууга Варвара Егорова. Эҥсиэли хочото уонна Туймаада хочотун кыргыттара кыайбыт кыһыл көмүһү былдьаһыыга. Кыайбыт кыһыл көмүс медали, кыайтарбыт үрүҥ көмүс медали дьиэтигэр илдьэ барыаҕа. Хапсыһыы саҕаланна Иннокентий Николаевич Макаров Иннокентий Николаевич Зырянов 2024 сыллаах түһүлгэн 4-2 киилэлээх кыргыттары кыһыл көмүс медали былдьаһыы күөх муннуктан тустар Варвара Егорова Дьокуускай кыыһа 2 баалы бэрт түргэнник сурунна. 4 мүнүүтэлээх кытаанах киирсии кыһыл көмүһү былдьаһыы. Дэрэ баһаарылаах иккис түһүмэх икки мүнүүтэтигэр Антон Захаров арбитр судьуйа свистогу биэрдэ уонна да сытыы хапсыһыбыт саҕаланна. Ок дэрэ уонна бырахсыы буолар буолла. Көрөбүт. Кыргыттарбыт бырахсаллар уонна күөх муннуктан төрт баалы хорунан Тоймаада хочотуттан дьоллоох Дьокуускай дьоһуннаах эдэр кэскиллээх кыыһа Варя Егорова кыайыыны иһитистэ уонна Иннокентий Зырянов 2024 сыллаах түһүлгэтин кыайыылааҕынан таҕыстарда. Варя Явловская Эҥсиэли хочотугар үрүҥ көмүс медали хаалларда. Дэрэ бэйэн төрт килилээх кыргыттарга финал сыл көмүһү былдьаһыыга. Кыһыл муннуктан Алиса Савинова Олоҥхо дойдута Сунтаар улууһуттан, күөх муннуктан дьиэлээх уоттаах Эҥсиэли хочотуттан Рия Сельтюкова. Рия Сельтюкова икки баалы оһорунан салгыы Арсен Фадзаев приемун оҥорон кутталлаах балаһыанньаҕа тутар Сунтаар кыыһын Ахсаан 4-0 ол дэнэр таххан биир баал оһорунар. Алиса Савинова, Рия Сельтюкова киирсиилэрэ ахсааннара биир түөккэ буолла. Ол дара бырахсыы болор буолла. Төрт баал көһөрмөнүттэн тустар Алиса Савиноваҕа Рия Сельтюкова көмүскэнэр. Ол гынан баран ыраах Сунтаартан кэлбит Олоҥхо дойдутуттан Алиса Савинова Иннокентий Николаевич Зырянов 2024 сыллаах түһүлгэтин кыргыттарга 54 киилэҕэ кыайыылааҕынан таҕыста. Онтон Нам кыыһа Рия Сельтюкова дьиэтигэр-уотугар үрүҥ көмүс медали хаалларда. Дара Алина Кривошапкина маҥнайгынан 5 киилэлээх кыргыттарга финалга кыһыл муннуктан Түһүлгэ ортотугар таҕыста. Кэбээйиттэн тардыылаах Олимпийскай училищетын үөрэнээччитэ Антон кини утарылааччыта Эҥсиэли хочотуттан Роман Михайлович Дмитриев норуоттар икки ардыларынааҕы турнирын Александра Копылова кэнниттэн иккис миэстэлээҕэ Надежда Куллишкина таҕыста. Иннокентий Николаевич Зырянов 2024 сыллаах түһүлгэтин бэйэн киинэлээх кыргыттарыгар финал. Алина Кривошапкина Кэбээйи Олимпийскай эрэл училищета уонна кинини утары Намтан Олимпийскай эрэл училищетыттан Надежда Куличкина. Ким Кимович Колодезников инникигэ эрэнэр. Кыргыттар тустууларыгар Саха сирин инникилээх бөҕөстөрө биэһин киилэҕэ. Надежда Куличкина биэһин киилэҕэ Роман Михайлович Дмитриев сырдык аатыгар ыытыллар аан дойдуга соҕотох эдэрдэргэ норуоттар иккиалларынааҕы турнир үрүҥ көмүс призера. Уон сөкүндэ хаалла ахсаан биир бииргэ. Эксели хочотуттан Надежда Кулишкина, Роман Михайлович Дмитриев норуоттар икки ардыларынааҕы турнирын үрүҥ көмүс призера бириэмэтэ бүттэ уонна биир-биир ахсаанынан кыайан Эҥсиэли хочотугар кыһыл көмүс медали биэһин киилэлээх кыргыттарга хаалларар чиэскэ тигистэ Надежда Кулишкина, оттон ыраах Кэбээйиттэн төрүттээх Алина Кривошапкина үрүҥ көмүс медали кэтиэҕэ. Уонна кыргыттар ытыктабыллаах сыһыаны биллэрэннэр илии тутустулар уонна үөрэ 35 килэлээх уолаттарга боруонсаны былдьаһыыга киирсэ таҕыстылар. Икки Чурапчы чулуулара Егор Терехов уонна кини утарылаһааччыта күөх муннуктан Валера Диодоров. Арбитр судьуйа, бүтүн Россиятааҕы категориялаах судьуйа, Азия оҕолоро 2008 сыллаах түһүлгэтин кыргыттарга Саха сирин историятыгар маҥнайгы кыайыылааҕа Виктория Барашкова сууттуһалайа таҕыста. Түһүлгэ ортотугар Егор Терехов уонна Валерий Диодоров киирсиилэрэ. Егор Терехов, Валерий Диодоров киирсиилэрэ хапсыһыыбытыгар сытыы хамсаны таххар көрөбүт. Оо, дара икки баалы Валерий Диодоров хорунна. Валерий Диодоров икки нал ахсаанынан хапсыһыыга инники таҕыста. Дмитрий Дьэрэ түһүлгэ боронса медалин былдьаһыыга быһаарыылаах икки мүнүүтэлээх иккис түһүмэх саҕаланна. Егор Терехов, Валера Диодоров. Егор Терехов утарылааччы төбөтө олус үчүгэйдик былдьаата. Салгыы лампочка диэн албаһы оҥороору гыммытыгар Валера Диодоров сөпкө түбэһиннэрэн өссө икки баалы эбиннэ. Ахсаан алтан уул. Салгыы партерга үлэлиир. Накакка илиитин былдьаата уонна партерга үлэлиир. О, икки баал суох. Ахсаан уларыйбат анал алта. Егор Терехов, Валера Диодоров киирсиилэригэр күөх муннуктан тустар Чурапчы чулуута Валера Диодоров хамсыыны эрэллээхтик баһылыы көһүлүү сылдьар. Өссө икки баалы орунна ахсаан 8-0 буолла. Салгыы Кириэскэ үлэлиир. Өссө 2 баалы орунна уонна 10-0 ахсаанынан ыраас техническэй кыайыыны диэн Иннокентий Зырянов 2024 сыллаах түһүлгэтин боруонса медалин кэтэр чиэскэ тигистэ Чурапчы дьулуута Валерий Теодоров. Онтон Егор Тереховка биһиги инники күрэхтэргэ ситиһиини, кыайыыны-хотууну баҕарабыт. Онон дьэ күүстээх, уохтаах инникигэ эрэнэр эдэр бөҕөстөрбүт хапсыһыыларын көрүөххэйин. Күөх муннуктан тустар Эрнест Семенов хапсыһыыны ытырхатар. Яна Львов олус үчүгэйдик көмүскэнэн 2 баалын харыстаата. Нера олус үчүгэйдик эрийэ оҕуста. Бу хамнаныттан туох хайдах халкыытаххарын көрүөххэ. Ян Львов 2 баалы оһорунна салгыы Фадзаев албаһыгар үлэлиир. Мэлиитин олуйан салгыы накааттыан баҕарар 2 баалы оһорунна эбии ахсаан 4-0. Өссө 2 баалы оһоруннара олох бэрт кыра хаалла. Өссө 2 баалы оһорунна ахсаан 6-0 буолла. Бэтэрэллээхтик кырылас кумахтаах Бүлүү бөҕөһө Ян Львов 6-0 ахсаанынан хапсыыга эрэллээхтик инники таҕыста. Оттон кини утарылаһааччыта Чурапчы чулута Эрилэс Сэмэнэп билигин толкуйданан хапсаныыларын чопчу оҥортолуон наада. Тоҕо диэтэр оттон ыраас техническэй кыайыыга 4 баал тиийбэт, 2 баалы өссө эбии уһурунна Ян Львов ахсаан 8-0-га буолла. Онно салгыы Фадзаев албаһыгар утарылаһааччытын олуйан өссө 2 баалы уһуруна аста. Ол гынан баран ситэ тириэрдибэтэ хамнаныытын. Бастакы түһүмэх түмүктэнэрэ 19 секунда хаалан туруутугар кырылас кумахтаах Бүлүү бөҕөһө 8-0 ахсаанынан эрэллээхтик Чурапчы уолун Эрнест Семеновы баһыйа тутан иһэр. Эрнест Семенов атахтаабытын өссө 2 баалы оһорунан Бүлүү бүтүрүйбэт бөҕө, эдэр кэскиллээх бөҕө Ян Львов кыайыыны этиэн Иннокентий Зырянов 2024 сыллаах түһүлгэтин чөмпүйүөнүн үрдүк аатын сүктэр. Вова Борисов ту Сулустан Васильев ону баһарсыахтара. Оо, Сулустан Васильев олус үчүгэйдик ыраахтан атахха киирдэ. Вова Борисов көмүскэнэр. Оо, 2 баалы Вова Борисов сурунна. Ахсаан 2-0. Хапсыһыга инники таҕыста. Оо, да олус үчүгэйдик эриллэн таххан 2 баалы күөх муннуктан тустар. Сулустан Васильев орунна. Ахсаан 4-4-кө диэн көрдөрөр табло. Кыһыл муннуктан тустар Вова Борисов хапсыһыны кыайан иһэр. 38 киилэлээх бөҕөстөргө боруонса медали былдьаһыы. Кыһыл муннуктан Вова Борисов Чурапчы, күөх муннуктан Сулустаан Васильев Чурапчы ахсаан 4-4-кө, кыһыл муннуктан тустар Владимир Борисов хапсыһыны баһыйа тутан иһэр. Бээрэ Владимир Борисов олус үчүгэйдик атахтаата, 2 баал оһорунан ахсааны 6-4-кө оҥордо. 6-4-кө оҥордо. Бастакы түһүмэх түмүктэнэрэ 20 күндэ хаалла. Иккис быһаарыылаах түһүмэх 38 киилэҕэ боруонса медали былдьаһыыбытыгар Владимир Борисов кыһыл муннук оо дырда олус үчүгэйдик атахха киирдэ күөх муннуктан тустар Сулустаан Васильев иккиэн Чурапчы уолаттара хайа да балаһыанньаҕа кыһыл көмүс боруонса медаль Чурапчылыыр 2 баалы оһорунна Сулустаан Васильев дьэ салгыы эриллэн таххан Владимир Борисов кутталлаах балаһыанньаҕа тутуох курдук 1 баал кыһыл муннуктан тустар Владимир Борисовка ахсаан 7-6-ҕа тэҥ киирсии буола турар. Кыайбыт быйылгы Иннокентий Зырянов турнирын боруонсатын кэтиэҕэ. 10 секунда хаалла хапсыһы түмүктэнэр ахсааммыт 7-6-ҕа. Өссө төгүл атахтааһын буолла. Сулустаан Васильев ыраахтан атахха киирбитин Владимир Борисов көрүстэ. Бэм 5 секунда хаалла. Дьара олус үчүгэйдик эриллэн таххан икки баалы хорунара бэрт кыра хаалла. Ол гынан стойка туран кэллилэр. Төрдөн 5 секунда хаалла. Өссө төгүл эргиэн Сулустаан Васильев кыайыы иһин баал ылаары хамнаныылары көрдүүр. Бэрэ олус үчүгэйдик субуйан таххыах буолбутун Володя Борисов олус үчүгэйдик көрүстэ. Хапсыһыы түмүктэнэрэ 20 күндэ хаалла. Баарылаах иккис түһүмэх түмүктэнэрэ. Ахсаан 7-6-ҕа 15 сөкүндэ хаалла. Владимир Борисов хапсыһыны кыайан иһэр. Сулустаан Васильев санаатын хомунна уонна дьэ билигин быһаарыылаах хамнаныыларын оҥортолуон наада. Ох, дырда. 5 секунда хаалла. Бырахсан көрүөххэ. 2, 1, бириэмэ ахсаан 7-6-ҕа кыһыл муннуктан боруонса медали кэтэр чиэскэ тигистэ Чурапчы чулуута Владимир Борисов. Төрдөн биир киилэлээх оҕустарга боруонсаны былдьаата таҕыстылар. Чурапчы чулуу уолаттара кыһыл муннуктан Айаал Петров, күөх муннуктан Эрлан Федосеев. Дээрэ Эрлан Федосеев кымньыыламмыт курдук олус үчүгэйдик сайыннаран атаҕыттан ылла туралаһааччытын Айаал Петрову уонна дьэ түһүлгэ ортотугар атаҕын өрө тутан турар. Оксе, көрөн кэбиһиҥ! Олус үчүгэйдик саальта оҥорон баран утарылаһааччытыгар атахха киирэр тута. Онон сэрэтиилээх сөкүүндэ түмүктэннэ. Кыһыл муннуктан тустар Айаал Петров икки баалы эбии хурунан ахсааны үс ноолго оҥордо. Дьарамааҕы саальта көрбүппүт, өссө төгүл саальта көрдүбүт. Аны Эрлан Федосеев толоруутугар балтараа мүнүүтэ хаалла. Хапсыһыы түмүктэнэрэ. Уолаттар эриллэн-боруллан билигин хайалара баалыларын көрүөхпүт. Олус элбэх хамнаныылаах хамсыһыыны көрдөрөн эрэллэр. Дээрэ аны билигин Айаал Петров көмүскэниитин көрөбүт. Балхох уонна манна биир баалы күөх муннуктан тустар Эрлан Федосеевка бэриллэр ахсаан үс үскэ тэннэстэ. Бүтэһик баалыбытынан күөх муннукта Эрлан Федосеев хапсыыга инники таҕыста. Дьэбилиэ хапсыһыбы сытырхайар биир хамнаныынан хапсыһыы хайа баҕарар диэки халбаҥныан сөп. 15 секунда хаалан турар. Эрлан Федосеев олус сүрдэ атахха киирэр уонна салгыы хамсаныылары көрдүүр. Биир баал 4 секунда хаалан турдаҕына ахсааммыт 5 төккө буолла. Оо, дырда, ойон таххыбытын Айаа Петров утары көрүстэ. Уонна 5-4 ахсаанынан кыайыыны иһитиэн Иннокентий Зырянов 24 сыллаах түһүлгэтин боруонсатын кэтэр чиэскэ тигистэ. Чурапчы кэскиллээх тустууга Айаал Петров Чурапчы. Баһаарылаах кирси иккис түһүмэҕэ саҕаланна. Оо, дьаралы судьуйа Мениса киирдэ. Саян Скрябин ханнаныта тиһэҕэр дылы тиийбэтэ. Артур Яковлев субуйан кэнниэр таххар. Ол дьараманнар иллэн таххыы буолан эрэр. Ол гынан ба Артур Яковлев атаҕын уһуннан туһанан Саян Скрябины кутталлаах балаһанньа тутта. Уонна манна арбитр судья тушены биэрдэ уонна Артур Яковлев Сунтаар улууһуттан чөмпүйүөн үрдүк аатын ылар. Онтон Саян Скрябин үрүҥ көмүс медали кэтиэҕэ. Оното төрдөн биир киилэрэ боҕосторбут олус сытыы хапсыһыыны көрдөрдүлэр. Төрдөн төт киилэлээх уолаттарга боруонса медали бадьаһыга киирсэ таҕыстылар. Саян Копырин, кини утарылааччыта Артем Новиков. Саян Копырин Чурапчы чулуута кыһыл муннук. Оттон Дьоллоох Дьокуускай Хатас тустууга оскуолатын иитиллээччитэ Артем Новиков күөх муннук. Артем Новиковтан икки баалы сурунна Саян Копырин. Уонна салгыы Фадзаев албаһын сайыннаран көрөр. Ол дьарада манна Артем Новиков промокашка албаһыгар тутар. Икки баалы ырынан ахсаана икки киэтэннээтэ уонна салгыы утарылааччыта ыраастык ууран баҕарар. Уонна дьэ икки атаҕын илиитин холбоон промокашка албаска тутан ыраас кыайыны диэн боронса медаль хаайынан таххар Дьоллоох Дьокуускай дьоһун бөҕөһө Хатас тустууга оскуолатын иитиллээччитэ республика чемпиона Артем Новиков төрдөн төрт киилэлээх уолаттарга боруонса медали кэтиэҕиттэн Саян Копыриҥҥа биһиги инники стартарыгар кыайыыны баҕарабыт. Лера Алкамҥа кыһыл муннуктан Уус Алдан ааттаах бөҕөһө Андрей Макеев, күөх муннуктан Горнайтан Вячеслав Лаптев. Кыайбыт төрдөн төрт киилэлээх бөҕөстөргө кыһыл көмүһү кэтиэҕэ кыайтарбыт дойдутугар үрүҥ көмүс медали илдьэ барыаҕа. Дьэр Андрей Макеев бырахсан көрөр. 15 секунда хаалла. Дьэрэ быраҕыыта табылынна уонна Явлеманна ыраастык уурун. Оо, дьэрэ доҕор, хапсыһыы хаамыыта уларыйа курдук буолла. Хапсыы хаамыта уларыйда. Ол гынан баран икки сэттэҕэ ахсаанынан хапсыыга кыайыылааҕынан таххар күөх муннуктан тустубут Горнай бөҕөһө Слава Лаптев. Оттон Андрей Макеев Уус Алдан бөҕөһө үрүҥ көмүс медали кэтиэҕэ. Дара кубик быраҕылынна, билигин хатылааһыны көрүөхтэрэ. Уонна бу хатылааһыны көрөн баран, төрдөн төл киилэлээх боҕосторго кыайылааҕынан таҕыста Вячеслав Лаптев Горнай, оттон кини утарылааччыта Андрей Макеров Уйгу Иһирэ Уус Алдаҥҥа үрүҥ көмүс медали илдьэ барыаҕа. Дэрэ, түһүлгэҕэ боруонса медали бадьайыга төрдөн аҕыс киилэлээх бөҕөстөр Кыһыл муннуктан Үөһээ Бүлүү бөҕөһө Игорь Аталларов, Күөх муннуктан Сунтаар бөҕөһө Артур Меркурьев кыайбыт Иннокентий Зырянов 24 сыллаах түһүлгэтин боруонса медалин илдьэ барыаҕа. Бастакы тутсу күндэлээх сэрэтии күөх муннуктан тустар Сунтаар бөҕөһө Артур Меркурьевка бэрилиннэ. Төрдөн аҕыс киилэлээх бөҕөстөргө боруонса медали былдьаһыы. Игорь Аталларов 5 секундэнэн биир ноол ахсаанынан инники тахтыаҕа. Биир мүнүүтэ хаалла. Оох, дьэ олус үчүгэй атахтааһын буолла. Артур Меркурьев бырахта. Ол гынан ба Игорь Аталларов утары албас оҥорон икки баалы эбии урунна. Төрдү биэрдилэр. Онон ахсаан 5-0-га буолла. Игорь Аталларов Үөһээ Бүлүү бөҕөһө инники күөҥҥэ таҕыста. Игорь Аталларов Артур Меркурьевы 5-0 ахсаанынан баһыйа тутан иһэр. Биир өссө икки баалы орунна Игорь Аталларов ахсаан 4-0 этэ 6-0 буолла. Платон Егорович Савинов Россия хайрын спордун маастарын иитиллээччитэ Игорь Аталларов өссө икки баалы орунна ахсаан 8-0 буолла. Өссө 2 баалы орунар түгэнигэр боруонса медали быһа кыайыынан ылыаҕа. 5 секунда хаалла бастакы түһүмэх түмүктэнэрэ. Дьэ доҕоор, Үөһээ Бүлүү уола олус үчүгэй элбэх албаһы оҥорон ахсааны эрэллээхтик 8-0 оҥордо. Бастакы түһүмэх түмүгүнэн бастакы түһүмэхпит түмүктэннэ. Уолаттар сынньалаҥҥа тарҕастылар. Иккис баһаарылаах түһүмэх төрдөн 8 киилэҕэ боруонсаны былдьаһыыга Игорь Аталларов Артур Меркурьев киирсиилэригэр Кыайбыт боруонса медали дойдутугар илдьэ барыаҕа уонна инники стартарга кыайыыга дьулуһарга өссө эбии күүс сэниэ эбиниэҕэ. Игорь Аталларов хонноҕун ылан олус үчүгэйдик Контроллуу сылдьар хапсыһыыны. Бээрэ, Артур Меркурьев олус атахтаата. Игорь Талларов көмүскэннэ. Уонна тилэҕиттэн тардан ылан 2 баалы орунара кыра хаалла. Дэ-да-да! Артур Меркурьев хапсыһыыны ытырҕатар. Бырахсаатыр. Ол эрэн Игорь Аталларов өссө 2 баалы орунан Үөһээ Бүлүү хамаандатыгар боруонса медали аҕалла. Уонна Накентин Зырянов 2024 сыллаах түһүлгэтин 4-8 килэлээх уолаттарыгар үс бочуоттаах миэстэни ылла. Үөһээ Бүлүү бөҕөһө Игорь Аталларов. 4-8 килэлээх бөҕөстөргө финал. Кыһыл муннуктан Чурапчы чулуута Василий Смирников кинини утары республика үрүҥ көмүс призера, ону таһынан кини Азия оҕолорун ахсыс оонньууларын үрүҥ көмүс призера Былаас Афанасьев күөх муннук. Чурапчы уонна Мэҥэ Хаҥалас бөҕөстөрө 4-8 киилэҕэ Кыһыл көмүһү былдьаһаллар Вася Смирников кыһыл муннук, Чурапчы, күөх муннуктан Былаас Афанасьев, Мэҥэ Хаҥалас. Сэрэтиилээх сөкүүндэ түмүктэннэ, ахсааммыт 0-2. Күөх муннуктан тустар Мэҥэ Хаҥалас бөҕө Влас Афанасьев хапсыһыыны кыайан иһэр. О, Влас олус үчүгэйдик атахтаата уонна өссө биир баалы эбинэн ахсааны 3-0 оҥордо. Бэтэрэллээхтик хапсыһыыны баһылык өһүлүһүрдэр. Манчаары баала Ньыдьаана Влас Афанасьев. Хапсыһыы түмүктэнэрэ 35 секунда хаалла. Василий Семенников, Влас Афанасьев. Сүүрбэ күн хаалла. Влас Афанасьев утарылаһааччытыгар үлэлииригэр кыах биэрбэккэ илиитин баайар, сөпкө гынар, көмүскэнэр киһи. 5 секунда хаалла, манна 4 бааллаах быраҕыыр абырыыр. Оо, да бырахсан көрөр. Оо, уонна Влас Афанасьев эбии 2 баал орунан 5-0 ахсаанынан кыайыны диэн төрдөн 8 киилэлээх бөҕөстөргө Иннокентий Зырянов түһүлгэтин кыайыылааҕынан таххар. Оттон Вася Смирников Чурапчыга үрүҥ көмүс медали илдьэ барыаҕа. Бэрэ түһүлгэҕэ бэһин 2 киилэлээх уолаттар таҕыстылар. Бэйэн 2 киилэлээх уолаттарга боруонсаны былдьаһа таҕыстылар. Алексей Парников Эҥсиэли хочото кыһыл муннук, күөх муннуктан Маркел Иванов Горнай. Маркел Иванов бэрт түргэнник 1 баала оһорунна. Кыһыл муннуктан тостор Алексей Парников дьиэтигэр-уотугар туста сылдьар, онон дьэ боруонса медали хайаатар да дьиэбэр хааллардарбын диэн сыаллаах соруктаах таххан киирсэ сылдьар. Онтон Горнай улууһуттан айаннатан кэлбит Маркел Иванов. Хапсыһыны өссө да көрсөтүр уонна кэтахха киирэн салгыы сайыннаран О, Алексей Парников олус үчүгэйдик утары ханнанын оҥорон ахсааны 2-1-гэ оҥордо. Уонна 2 баалы орунна. Манна табло көрдөрөрүнэн ахсаан 4-1-гэ 6-1-гэ буолла. Мүнүүтэ 8 секунда хаалан туруутугар бастакы түһүмэххэ кыһыл муннуктан тустар Алексей Парников хапсыһыны кыайан иһэр. Кэл Иванов баһыйтаран иһэр. 24 секунда хаалан турар. Биир балл Ылар түгэнигэр Маркел Иванов боруонса медали кэтиэҕэ, Алексей Парников көмүскэнэр. Уон секунда хаалла, Маркел Иванов үлэлиир. Хапсыы тыҥааһына үрдээтэ. Төрт, үс, икки, биир. Время тыҥааһыннаах киирсиигэ 6-5 ахсаанынан кыайыыны этиэн бэйэн икки киилэлээх бөҕөстөргө боруонса медали кэтэр чиэскэ тигистэ Эҥсиэли хочотун бөҕөһө Алексей Парников. Бэйэн икки киилэлээх бөҕөстөргө кыһыл көмүс медали былдьаһыга Александр Попов Чурапчы, Данил Васильев Сунтар. Саша Попов Чурапчы, Данил Васильев Сунтар таҕыстылар. Бэйэн икки киилэлээх бөҕөстөргө кыһыл көмүһү былдьаһыы. Дээрэ, онно ханныттан орубаһан таһааран салгыы вертушкалаан көрдө, туох даҕаны ханнаныыга баал бэриллибэтэ. 10 секунда хаалла, хапсыһыы түмүктэнэрэ. Уонна ахсаан икки сэттэҕэ күөх муннуктан бэйэн икки килэлээх уолаттарга Никита Зырянов турнирын кыайыылааҕынан таххар ыраах Сунтаар улууһуттан Данил Васильев, онтон кини утарылааччыта Александр Попов Чурапчыга үрүҥ көмүс медали илдьэ барыаҕа. Бээрэ түһүлгэҕэ бэһин сэттэ киилэлээх уолаттарга боруонса медали былдьаһыга Айаан Колесов кыһыл муннук Мэҥэ Хаҥалас, күөх муннуктан Ярослав Сидоров Үөһээ Бүлүү. Кыайбыт бэһин сэттэ киилэлээхтэргэ боруонсаны ылыаҕа. Ол олус үчүгэй. Иһиттэн түргэннээһиннэн икки баалы оһорунна Ярослав Сидоров Үөһээ Бүлүү. Наал түөрт ахсаанынан күөх муннуктан тустар Үөһээ Бүлүү кэскиллээх бөҕөһө Ярослав Сидоров хапсыһыыны баһыйан иһэр. Ок, да Айян Колесов бириэмэни кытта почти тэҥҥэ икки Мүнүүтэ 25 хаалла Ярослав Сидоров атахтаата. Айаан Колесов көмүскэнэр. Дара Айаан Колесов промокашка баһыгар холбоото. Уонна да Ярослав Сидорова кутталлаах балаһыннаа тутта. Ыраас кыайын бэйэн сэттэ киилэлээх бөҕөстөргө боруонса медали Мэҥэ Хаҥаласка Дьабарап тиэскэ тигистэ Айаан Колесов Мэҥэ Хаҥалас Ярослав Сидоров Үөһээ Бүлүү ити бэйэтин сыһыатыгар Ромакашка албаска киирэн биэрдэ. Дэрэ, түһүлгэ биэн сэттэ киилэлээх уолаттарга кыһыл көмүс медали былдьаһыы кыһыл муннуктан Егор Баишев Мэҥэ Хаҥалас кини утарылаһааччыта Владимир Слепцов Чурапчы. Бэйэтэ Бэрхэйэнтэн тардыылаах Владимир Слепцов. Ол дырыда Владимир Слепцов олоҕураахтан атаххамсан киирдэ. Егор Баишев сөпкө түбэһиннэрэн икки баал орунна уонна дьэ кутталлаах балаһыанньа тутар Владимир Слепцову. Дьэ манна Собуоттан тутулуктаах ыраас кыайыыны биэрэрэ биэрбэтэ. Уонна ыраас кыайыыны этэн кыһыл көмүс медаль хаайынан бэһин сэттэ киилэлээхтэргэ таххар Мэҕэ Хаҥалас бөҕөһө Егор Баишев онтон хапсыһыыны бэрт тэтимнээхтик саҕалаабыт Владимир Слепцов Чурапчы бөҕөһө Үрүҥ көмүс медалланыаҕа уоннуттан Егор Баишев утарылаһааччытын туруорар. Бэрт кыһыылаахтык кыайтарда. Ыраас кыайыыны этиһэн Егор Баишев чемпион, Владимир Слепцов үрүҥ көмүс призер буолла. 6-12 киилэлээх бөҕөстөргө боруонса медали быдьаатаҕастылар Алимар Федоров Чурапчы, Күөх муннуктан Мэҥэ Хаҥалас бөҕөһө Арсен Федоров кыайбыт Иннокентий Зырянов 24 сыллаах түһүлгэтин боруонса медалын хаайынан таххыаҕа. 25 секунда хаалан турар биир үскэ. Арсен Федоров хапсыһаны кыайан иһэр. Кытаанах хамнаныылар буоллар 2-1 бириэмэ уонна Арсен Федоров Мэҥэ Хаҥалас бөҕөһө 6-12 киилэлээх бөҕөстөргө үһүс бириистээх миэстэҕэ түстэ Иннокентий Зырянов 2024 сыллаах көҥүл тустууга түһүлгэтигэр. Дээрэ түһүлгэҕэ 6-12 киилэлээх бөҕөстөргө финал. Кыһыл муннуктан Дьокуускай дьоһуннаах бөҕө Ахиллес Протопопов. Кини торолаһааччыта күөх муннуктан Саян Федоров Нам. Оо, Ахиллес икки баалы оһорунна. Аны Саян Федоров утары икки баалы оһорунна. Бүтэһик икки баалы оһоруммутунан Саян Федоров хапсыһыга инники. Акыллы сатахтыр, Саян көмүскэнэр. Да, Риохсон таххан икки баалы Саян Федоров урунна, ахсааммыт икки түөккэ. Мүнүүтэ 5 секунда қалла, бастакы түһүмэх түмүктэнэрэ. Салгыы Саян Федоров кириэскэ холбоон өссө икки баалы орунна. Өссө икки баалы орунан 12-ге, 12-2-ге. Уонна Сели хочотуттан Саян Федоров күөх муннуктан тостубут бөҕөс 6-12 киилэлээх бөҕөстөргө Иннокентий Зырянов билин кыайыылааҕынан таҕыста. Онтон утарылаһааччыта Дьокуускай дьоһуннаах бөҕө Ахиллес Протопопов иккис бочуоттаах миэстэни орунна. Дэрэ түһүлгэҕэ 68 киилэлээх бөҕөстөргө боронсо медали былдьаһыга Роман Постиков Дьокуускай куорат кыһыл муннук, күөх муннуктан Намтан Эльдар Кулешов. Дэрэх ахсааны көрөн бараннар, хаталааһыны көрөннөр төрт төркө ахсаанна Роман Постиков хапсыыны кыайан иһэр. Эльдар Кулешов хамнаны оҥорон көрөр, ол гынан баран бириэмэтэ бүттэ. Ахсаан төрт төрткө. Роман Постиков 68 киилэлээх бөҕөстөргө дьоллоох Дьокуускай дьоһуннаах бөҕөһө боруонса медали кэтэр. Эльдар Кулешов бэрт кыһыылаахтык төрдүс миэстэ буолла. Дэрэ түһүлгэҕэ 68 киилэҕэ кыһыл көмүс медали былдьаһыы Леонид Тимофеев кыһыл муннук Нам улууһа күөх муннуктан Эйнар Максимов Горнай улууһа. Леонид Тимофеев Нам улууһа Кыһыл муннуктан дьиэлээх уоттаах Аҥсиэли хочотун бөҕөһө, оттон күөх муннуктан Эйнар Максимов. Оо, Кайнар олус үчүгэйдэ атахтаан икки баалы оһорунна. Ахсаан 0-2. Тапсаҕайдаан тустууга Эйнар Ахса Саадьыйа оҕолорун норуоттар икки алланнааҕы түһүлгэтин иккис миэстэлээҕэ. Оо, салгыы Мелиса киирэр. Биир баалы оһорунна Ахсааны 0-3-кэ оҥордо. 36 күндэһигэр Лера олус үчүгэй быраҕыы буолла уонна икки баалы оһорунан уон улахсаанынан ыраас кыайын иһитиэн 68 киилэлээхтэргэ чемпион үрдүк аатын ылла Эйнар Максимов Горнай. Аҕыс бэс киилэҕэ боруонса медали былдьаһыга Константин Моторин Томпо, Дамир Петухов Дьокуускай куорат күөх муннук кыайбыт боруонса медали кэтиэҕэ. Да-да, Апсыгыл сытырхайда, өссө биир баал орунна. Ахсаан төрт төккөтөннөстө олорон Константин Моторин төрт балл быраҕыылаах буолан хаачыстыбанан кыайан иһэр. Мүнүүтэ 15 секунда баар хапсыһыы түмүгэр дылы. Оо! Дамир Петухов! Олох үчүгэйдик төрт баллга быраҕан салгыы ыраастык ууран ааҕы 15 киилэҕэ боруонса медали кэтэр чиэскэ тигистэ Дьокуускай дьонноох бөҕөһө Дамир Петухов. Артем Кошнев кыһыл муннук Ньурба, Көөх муннуктан Эрсан Петров Мэҥэ Хаҥалас. Кыайбыт бөҕөс 85 киилэлээх бөҕөстөргө кыһыл көмүс медали кэтиэҕэ, кыайтарбыт үрүҥ көмүһү кэтиэҕэ. Саха көҥүл тостуутугар кэлиҥҥи кэмҥэ орто ыйааһыннарга уонна ыарахан ыйааһыннарга бэрт сөҕүмэр ситиһиилэр кэлэ тураллар. Ол курдук 2024 сылга Ял Лазарев үһүс төгүлүн Олимпийскай оонньууга кыттыыны ылбыта. Сахалартан аан маҥнайгынан оннук киһи аатын сүкпүтэ. Оттон 2024 сыллаахха Иван Ярилин кубогар Никита Хабаров эмиэ аан маҥнайгынан медальга тиксибитэ. Уонна оттон бу киирсиигэ икки төрт ахсаанынан кыайын этиэн чемпион үрдүк аатын иһигэр Эрсан Петров Мэҥэ Хаҥалас. Онтон Артем Кошнев ыраах Ньурбаҕа үрүҥ көмүс медали илдьэ барыаҕа. Евгений Себастьянов кыһын муннук Томпо, Айнар Аяр Михайлов Чурапчы. 100 киилэлээх толуу уолаттар түһүлгэ ортотугар турунан кэбистилэр. Уонна дьэ Таанах киирсиэ аҕаланна Евгений Севастьянов Томпо Боотура Күөх муннуктан Айаар Михайлов Чурапчы чолуута. Отут секундалаах сэрэтии Евгений Севастьяновка бэрилиннэ. Томпо уолугар онон дьэ оо манна Срыв атаки буолбата. Ок, дьадаайар Михайлов моторлааччы көһүннүн күүскэ эрийэн ыраастык ууран эрэр. Уонна ырас көйүн иһитиэн Иннокентий Зырянов турнирын 100 киилэлээх бөҕөстөрүгэр кыайыыны иһитистэ уонна боруонса медаль хаһыынан таххар Айаар Михайлов Чурапчы. Лера Ньурба ньургуннара таҕыстылар Максим Дмитриев, Кыһыл муннук, Күөх муннуктан Иван Тихонов. Ньурба уолаттара. Лера олох 100 килэлээх уолаттарга быһыы таһаамааны уолаттар таҕыстылар. Кыайбыт Иннокентий Зырянов түһүлгэтин кыайыылааҕына Оо, дьэ да Иван Тихонов олус үчүгэйдик умса тардан алгы лампочка эргиттэ. Түөрт баллаах быраҕынан сыанабыл биэрдилэр, салгыы күлүүстээтэ. Уонна утарылаһааччытын ыраастык ууран чөмпүйүөн үрдүк аатын ылар этистэ. Иван Тихонов Ньурба луоһаттан кини атаһа доҕоро Максим Дмитриев Ньурбаҕа үрүҥ көмүс мэдээли илдьэ барыаҕа. Да, күндү көрөөччүлэр, бу курдук Иннокентий Николаевич Зырянов уолаттарга 2010, 2011 сыллаах төрүөх уолаттарга уонна кыргыттарга 2006, 2007, 2008, 2009, 2010 сыллаах кыргыттарга анаммыт түһүлгэтэ түмүктэнэр. Оннотон уолаттар сытыы-хотуу киирсиилэр көрдөрдүлэр. Инникитин тренердарга, бөҕөстөргө кыайыыны-хотууну, үрдүк чыпчааллары дабайа тураргытыгар баҕарабын. Дьэ, күндү көрөөччүлэр, Иннокентий Николаевич Зырянов түһүлгэтэ үрдүк таһымнаахтык ыытылларыгар көмө-тирэх буолбут спонсордарбытыгар, партнердарбытыгар барҕа махтал тылларын этэбит. Оннотон куруук бу курдук саха спордун, оҕо спордун үрдүк таһымҥа өйүү уонна үрдүк таһымҥа таһаарса тураргытыгар махтал тылларын тириэрдэбит. Өссө төгүл Улахан махтал! Дьэ, күндү көрөөччүлэр, Иннокентий Николаевич Зырянов түһүлгэтэ этэҥҥэ үрдүк тэрээһиннээхтик ыытыллан ааста. Оннуттан бу бөҕөстөрбүт сытыы-хотуу хапсыһыылары көрдөрөннөр саҥа кыайыыларга кынаттыыр улахан түһүлгэ хаамай төрүттээччитэ, оннуттан сүүрбүт-көппүт киһитэ Макар Николаевич Зырянов турар. Оннуттан түһүлгэ сүрүн сыалын-соругун ситтэ да. Оннук түһүлгэ сүрүн сыалын-соругун ситтэ. Биһи компаниябыт миссията диэн олох үрдүктэн үрдүккэ спортсменнары поддержкалааһын, спорду поддержкалааһын. Ол миссиябытын бүгүн толордубут. Уонна оттон мин бэйэм аймаҕым аатын бу биһи аймахпыт уопсайынан тумус туттар киһи буолар сөп. Ону 25 сылы быһа мин аҕам ыытан кэлбитэ бу күрэхтэһиини. Тоҕо эрэ бары миигин уруйдууллар айхалыыллар. А так на самом деле мин аҕам Николай Николаевич ыытан кэлбитэ. Бу былырыын подключайся гыммыппыт кыратык, онтон бу быйыл булааны 100% бу күрэхтэһиигэ киирэммит, бартын ылсаммыт, үчүгэй баҕайытык ыыттыбыт. Онон бэһэ кыракый остуол вечер дружбы тэрийбиппит. Иннокентий Николаевич чугас доҕотторо Василий Николаевич Гоголев, Михаил Васильевич Ноговицын уонна ата атыттар бааллара. Олор үчүгэй баҕайытык эттилэр. Тылларын эппиттэрэ уонна онтон мин аҕам олох ханньанным диэтэ, быйыл олох ыалдьыт курдук ырыттым диэтэ. Онон ол буллаайыттын. Главный миссия туоллаҕай. Мин аҕабын уже ханньаттым диэххэ наада уонна онтон бу биһи аймах тумус туттар киһибит аатын һылтан һыл ааттата турабыт. Бу 30 сааспын биирдэ ааһан баран биирдэ өйдөөбүтүм бу эрдэ буллаҕына бу турниры тоҕо оҥороҕунуй, тоҕо хайыгыный диэн аҕабар инник ыйытыктар бааллар этэ. Хэп только хаһан да ыйыппат этим. Онтон наадата суох курдук саныыр этим. Онтукам баара бу отуппун ааһан баран санаабытым дьэ кырдьык бу аймаҕы түмэр сылтах буолар спорду поддержкалааһын буолар онно элбэх оҕо бу 300 кэриҥэ оҕо кэлэн кыттан барда бары үчүгэй баайы схваткаланнар финалларбыт маннык курдук атмосфера оҥордубут анаан-минээн оҕолор үчүгэйдик тусталларыгар уонна били вайбы чувствуйдууларыгар диэммит да ол ону барытын чувствуйдаатылар эмоция бөҕөтүн көрдүбүт кыайыы үөрүүтүн көрдүбүт уонна оттон лидердэр бастаатылар бастыахтаах уолаттар барыларыгар олус үчүгэй бириис бөҕөтүн туруордулар. Иннокентий Николаевич бэйэтин чугас дьонноро, эдэр эрдэҕинэ ытыктыыр дьонноро, хайыыр дьонноро, одноклассниктара игин холобура ынырык түмсүүлээхтэр, ынырык убаастыыллар эбит кинини. Уонна олох биһи кинилэртэн олох кырдьаабаппыт ээ. Быйыл турнирбыт буолар спецприискитин кытаатын иһин диэбэппит. Ох, бу спецприз барыта бу баскыһыанньаҕа бу финал буолар күнүгэр кэлэн эмискэ ылан бары кэлэн анньан кэбиһэллэр. Уонна онно бу финал кэнниттэн дьэ спецприз туга буолар, испиэһэктээһинэ буолар. Чааһы быһа буолла да, бу үһүрбэттэн таха спецприз туттарылынна. Ол курдук үксүн хаччыннаан да буоллар уонна бирииһинээн даҕаны мээннэргэ бах туттарылынна. Онон дьэ бу күрэхтэһии сүрүн сыалын-соругун ситтэ, 100% уонна онтон барыта тэҥҥэ ааста. Оҕолор кэлэн тустан, дуоһуйан бары ынньанан бардылар диэххэ наада. Да, уонна Макар туохтан ыйытыахпын баҕарабын, холобура бу түһүлгэни төрүттүүргэ, тэрийэргэ төһө киһи уустуктары көрсөр эбитий, оннуттан билигин эккинэ-хааҥҥынан толору билэн турдаан. Оннук аха. Бу тустууну бу күрэхтэһиини биһи тэрийэрбитигэр икки инниттэн бэлэмнэнэ сатаабыппыт. А так уопсай улахан мунньах буллаҕына ый хаалбытын кэннэ биирдэ буолбута. Ону чыһылларбыт көһө сылдьыбыттара. 17 декабрьга буолуохтаах этэ, онтон бүтэһик бүтэһигэр кэлэн 6 декабрьга ыытабыт диэн буолбута. Уонна дьэ оттон түргэн-түргэнник хамсанаммыт, медаль хакаастаан, футболкаларбытын тиктэрэн, элбэх биһи спонсордарбытын булаттаан, хата спонсордар диэбиккэ дылы ол Новаком уонна Основа компания биһи генеральный спонсордарбыт буолаллар. Кинилэр олус күүстээх поддержка оҥороннор бу оҕолор бастаабыт оҕолор уоннуу тыһыынчаннан наҕараадаланнылар. Иккис миэстэлэр биэстии тыһыынчаннан, үһүс миэстэлэр үстүү тыһыынчаннан наҕараадаланнылар. Аха, оҕолорго республикаҕа аннык бириистээх күрэхтэһии суоҕа буолуо. Вот, онон дьэ уустуктар өттүлэригэр биһи бу Нам улууһун заместитель холбуйааччытын Егор Андреевич Протопопову кытта комиссия хамыыһыйа тэрийэммит, эппиэтинэстээх эрэйдэри барытын эрдэттэн туруораммыт, анааммыт бу күрэхтэһии тэрийээһинигэр олус үчүгэйдик чугаһаатыбыт уонна ымпык-чымпык барытын быһаарсаммыт олох улахан хамаанда үлэлээтэ. Уонна мин бу махтал тылларбын этиэхпин баҕарабын бу культурно-спортивный комплекс диэн ааттанар Намҥа КСК директорыгар Василий Васильевич Винокуровка, Юрий Сергеевич Балаганскайга Центр детского спорта начальнигар уонна оҕолорго бу возрастной категория хүрүн тренер хүрүн тренеригэр Кузьма Афанасьевич Сивцевка хата бу дьэребитти. Так, уонна өссө кими даҕаны умнубатым быһалаах, онтон Павел Гаврильевич Павел Гаврильевичка спорт управлениен начальнигар Борис Прокопьевич Егоровка, ДЮСШ Петра Петровича Юмшанова директорыгар Михаил Иванович Аммосовка уонна даҕаны оттон атыттарга олус күүстээх көмө буоллулар биһиэхэ. Болнай улахан халыҥ команда үлэлээтэ. Оннотон хаама хүрнэ түмүккэ эдэр бөҕөстөргө, кэскиллээх бөҕөстөргө бэйэм баҕа санаан этэр. Тренердарга уонна чуолаан. Бэйэм баҕа санаам бастатан туран тустууктарга дии. Туохтан да чоҕуйбакка, баҕа санааҕытын сүтэрбэккэҕит. Маннык улаатан истэххит аайы баҕа санааҕыт кыччаан иһиэҕэ. Кыра эрдэххитинэ ынырык улахан буолуоҕа, улаатан истэххитинэ кыччаан иһиэҕэ. Ону олох кыччаппакка, мүччү туппакка, баҕа санааҕытын кимиэхэ даҕаны былдьаппакка, олус күүскэ ол баҕа санааҕыт туоларыгар үлэлээтэххитинэ, туох баар барыта туолуоҕа, үрдүк чыпчааллары дабайыаххыт. Тренердарга оҕолоргутун кытта күүскэ үлэлээн, ону бэйэҕит да билэҕит, мин, мин да тугуна суох, этиибинэ суох. Уонна барыта кэлиэҕэ, оҕолорго итэҕэйэҥҥит, уверенность биэрдэххитинэ, ол баар, самый главный, сүрүн сыал. Мин санаабар оннук. Куруутун бииргэ сылдьан, куруутун тугу аһаабытын-сиэбитин, тугу утуйбутун барытын билэ сырыттаххытына, олох үчүгэй оҕолору иитэн таһаарыаххыт. Да, итинник курдук доҕоттор, оннуттан бу түһүлгэ, сүүрбэ алтыс түһүлгэ олус үрдүк таһымнаахтык ааста, оннуттан Айрон компания аатыттан, тэрийээччилэр ааттарыттан эһиэхэ көрөөччүлэргэ анааммыт олус үчүгэй биэриини бэлэмнээн таһаардыбыт, оннуттан саха спорда үрдүк чыпчаалга атахха турдун. Уонна Симаҕа эмиэ махтал. Баскыһыанньа күн Миигин быыһаан айаннаан кэлбитигэр олох спецприглашениеннан Бэһэ ыыта сатаатым эдэ, ыыта сатаатым эдэ. Оттон уонна олох ханна эрэ бириэмэм тиийбэт хайаабат уонна Тэрийэ сылдьар киһим биир Ох, Серафим хайаан да кэлиэн наада эбит буолбут. Уонна түүннэри ыҥыран ылбыппыт. Буолбут хассар да тиийэн. Оннуттан ыччаттарга кэлэр кэскиллээх уолаттарбытыгар ситиһиини кыайыыны-хотуну. Да, күндү көрөөччүлэр, биһиги иннибитигэр Сахабыт сирин эдэр кэскиллээх тустууктарын алын сүһүөх буолар булла дии. Сүрүн тренера көҥүл тустууга Кузьма Афанасьевич Сивцев турар. Оннуттан бу түһүлгэ сүүмэрдиир күрэх буолла. Оннуттан хапсыһыылар түмүктэммиттэринэн тэрээһин туһунан бэйэтэ санааларын үллэстэр. Дьэ, Кузьма Афанасьевич бэйэ санааҕын толору этэргэр. Тобу Иннокентий Николаевич Зырянов турнирыгар мин эмиэ оттон оҕо бу турниртан буһан-хатан бүгүн оттон биһиги республикабыт сыл түмүгэ буолан республикабыт сборнай командатын отборун оҥордубут. 25 сыллааҕы календарный былааммытыгар олоҕуран үлэлиир оҕолорбутун көрөтүлээтибит. Онон бу түмүгүнэн биһиги Дальний Востокка састааппытын таламмыт, Саха Республикатын чиэһин көмүскүөхтээхпит. Вот, онуттан билигин бастакы көрүүбүтүн, иккис көрүүбүтүн оҥороммут. Дальше билигин Дальний Востокка бэлэмнэнии бары сбору, этабын барытын оҥорохпут. Но бу оҕолор хаастара кыра хаастаах оҕолор буоланнар, яаһаннара иккилии ый буола-буола уларыйар. Онуттан бу манна бээлэрин сүдүк көрдөрбүт, кэнэҕэскитин бу резервабытын бэлэмниирбитигэр арыый эрдэ буолбута эмиэ биһиэхэ биир өттүнэн эмиэ табыгастаах. Онуттан оҕолор бары турар боевой яаһаннары түһэрдилэр. Оттон туох быһыытынан уопсай бэрээдэк быһыытынан икки балтараа килиэттэн элбэх яаһан оҕолор түһэрбэттэрин ситиһэбит. Тоҕо диэтэххинэ кыра даҕаттарыттан яаһан түһэрэннэр кинилэр били уопсай организмнарын лапаттарын курдугу контроллуубут, ону ол тула үлэлиибит. Самое главное, это бүгүн үчүгэй бырааһынньык буолла. Макар Николаевич, Николай Николаевич бу Иннокентий Николаевич аатынан 26 төгүлүн тылдан кэлбитэ бу элбэҕи этэр. Онуттан түгэнин туһанаммын Иннокентий Николаевич чугас дьонугар, аймахтарыгар, доҕотторугар ис сүрэхпиттэн барҕа махталбын тиэрдиэхпин баҕарабын. Онтон бүгүн Уоссай күрэхтэһиибит призовой фонда фондата үс үсчэ кэриҥэ тыһыынча буолла. Онон оттон бу саҥа оҕолоох ирдэбилинэн бары тугунан барытынан оттон оҕолор эмиэ сөптөөхтүк наҕараадаланыахтаахтар. Кинилэр көлөһүннэрэ сыаналаныахтаах. Онуттан бу оҕо спордугар биһиги өссө күүскэ кимэн киирэммит бу күрэхтэһии маннык курдук таһымнаах күрэхтэһиилэри сүрбэтэхпитин наада. Да, махтал иһитиннэриин иһин оннуттан уолаттарга инникитин кыайыыны-хотууну, оннуттан үөрүүнү, көтүүнү бэлэхтии сырыттыннар. Оннук баар буолла. Дьэ, бу курдук үрдүк таһымнаахтык, тэрээһиннээхтик, сытыы-хотуу киирсиилээхтик 26 төгүлүн ыытыллар Иннокентий Николаевич Зырянов түһүлгэтэ түмүктэннэ. Эдэр ыччаты кэлэр кэскили саҥа кыайыыларга кынаттыыр үтүө түһүлгэ 26 төгүлүн Үрдүк таһымнаахтык ыытыллан ааспытыгар тэрийээччилэргэ, Иннокентий Николаевич Зырянов чугас дьонугар, доҕотторугар барҕа махталбын тириэрдэбин уонна саха спорда үрдүк чыпчаалга тахха турдун, уолаттарбыт кыайыынан-хотуунан өссө үөрдүөхтэрэ турдаҕа.